kusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na hapon, Miyerkules 8 de Abril 2026. Kumusta tatanim an on air ta? Dai maning dai man. Digdi lang gayud sa local sana. Sige. Miyerkules, aldaw ka sa tuyang mahal na inang Santa Maria. Pasalamat kita kay Mama Mary. Our Mother Perpetual Help Novena, madadangog po yan taod-taod alas 5:15 ang hapon. Kami giraray minapaabot na naman in pagrespetar sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na nagpasalamat na lamang kita. Por dahil sa resulta kan maghapon niya tong trabaho, diskarte, sakripisyo, hinguha, disponer asin iba pa. Padagos kitang magpasalamat sa mahal na amang Diyos. Nagmimerienda gayud dyan o naghanda na kan pamanggihan. Programa ng Bicol Target, sundo 5 p.m. Sabayan lamang nindo kami. Paramdam lamang ka mo. Oro irestorya lamang. Pati na po ang pagdangog niya to kan report mayormente dyan sa luwas ihahatod kan news team. Nangingenot si Chief Jimmy ang sa kuyang padihon. Pagkatapos si Pading Jomar Nabien, Pading Alarmario, Joshua Bino, Angel Mustaza, Karen Ala, Manibela Henry Mata. Sa Master Control, Tatanems Flora ang sa kuyang kapartner para po sa broadcast kan DCGB nationwide o kaya region-wide sa AM Band. Newsroom ang yaon ngunyan, Ma'am Sha Leron asin Nicole Ann Gloriani. Siyempre, kasarabay man sa newsroom pa ang sa tuyang pag-iriba Jen Matthew Balyaran, Jimos Barrios. Sa supervision asin paghingenot ni News Director Bardila. Sa IT, Tatanems Flora. May pigasikaso pa si Jerome Tatanems. Yan, may pigasikaso yung importante si Jerome. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. Well, diretso na tabi kita kan programa nasaro pa sa pinagsusubaybayan niya to. Diretso ito tatanems na ceasefire, entry and gera kan tulong nasyon, dua kontra saro, Israel and US kontra sa Iran. Nagakapirang oras na baga tabi su ceasefire, or duman kaya sa mga kuang kasubago, mga report, day man inambitan kung arin mapuon officialmente sa ceasefire. Basta igwanan ning kunyan, igwanan ning napagkasunduan. Baka effective immediately na ito. Yan. Very delicate pa ning mga oras na initatanems, sa gerang iyan. Tatibaad kung igwangan na kitang nakukuang report, inda kung totoo na su Israel nagpabutubot na naman kan sa indang mga air raid sirens duman sa kunyan sa Tel Aviv, so kabisera mismo. Hours after na magkunyan luwas informasyon both coming from President Donald Trump and hali sa Iran sa paagi ni Foreign Minister Abbas Arghachi. Yan. Banggi duman, may nakakita na
igwa pang mga incoming missiles pasiring sa Tel Aviv. Courtesy kan Iran. Padarakan Iran. Baka kung sa na ito, baka kung kuminupsit sa na, medyo palso sa natak. Dayman kita pa tabi nin na mabaritaan pangunyan, sigang scroll ta sa satuyang mga legitimate, credible international news sources. Wara pa man tabi nin deklarasyon na breach mayormente so duwang simanang ceasefire na napagkasunduan. Aram mo tatanem, saro tapos sa pinagsubaybayan, nasana yan, day talaga ma-breach, it's holding on. Sa laog kan duwang simanang ini, duma na pag-irestoryahan, so agendas kan mag-inibong na lado. Pag-urora na ito. For lasting peace. Yan. Ngunyan, saro sa importante duman na ingrediente kasubagong aga tatanem, sabaga na iluwas tano, nagkadarangog mo ito. So, pagbukas na kan Strait of Hormuz. Day pa kitang nakukuang informasyon man sa satuyang mga credible, legitimate sources kung nag-aaragi na physicalmente. Pero one thing for sure, kasubanggi, so Sekretarya kan Enerhiya kan Pilipinas, si Sharon Garin, yan, nagpaluwas na nin pahayag na iguana nin mga Philippine flagged vessels na yao na sa Strait of Hormuz in transit na gayod under mga petrochemicals. Bakong mga bako pang so petroleum kundi so mga chemical na para sa petrolyo gayod o kung pang refine or what. Bako pa itong so tanker na ang laog crude oil or what. Bako pa. Taigwan ng kasunduan baga so Iran muna sa Pilipinas, pagihon ng Pilipinas. So sekretaryo man yato kan Foreign Affairs si Lazaro so babae, kinahuron man si ining so nagpirma kan kasunduan na ceasefire si Foreign Minister Argachi. Inapudan niya sa telepono, pinakihuro na daiman ngaya kami ng hostile, pagihon, tinugutan. Bako sa na itong sa mga barkong ang bandera Pilipinas andara, kundi maski barko kan ibang nasyon na para sa Pilipinas ang delivery kan petrolyo papagihon. Yan. Iyan anda ita pa na biberifikar kung as we speak today hapon ngunyan, medyo maaga na duman sa mga lugar na ito. Kung igwa ng in transit na nakalusot na duman sa Strait of Hormuz. Takadakol na, halos nagtaraning-taning natatanems. Mga oil tankers na matitindi, kumpirang milyon na bariles ang laog kan sarong kada tanker. Ngunyan, pinag-antabayan kung nag-aginaan, saro sa mga mayor tapang pinag-abangan tatanems na dai pa kitang nakukuha na impormasyon niya na positive. So, reaksyon kang international market kan petrolyo. Pag minaanunsiyar baga na may gera, may burumbahan, matik, oras lang ang pigbibilang, taas ang petrolyo ka yan. And diretso na yan, ripple effect na yan, domino effect sa bilog na kinaban, ekonomiya apektado. Plus, agrikultura, ang petrolyo, saro sa mga importanteng rekado, pigo ko adyan sa petrolyo, paggibunin fertilizer, urea. Yan. Kaya bagaan fertilizer, kung iyan, pigagamit yan na pampasabog. Urea. Taigwa ning chemical component na hali sa petrolyo. Kaya baga, kung sa nakita, para irisip, gasolina, mamahal sa nangay, subarakalon, pagkaon. No. Pati ang farmers worldwide apektado because of urea. Yan abono. Yan, tabi. Data pa nasasabutan kung igwa na ning release, sige, aabangan ko naman ni Tata Nems, dyan nabanggi. Kung igwang maruluwas na news, credible sources niya to,
na tibaan lamang magbaba na sukada bariles kan petrolyo sa world market. Unian medyo makamurumudo na makauyam tatanems. Digdi sa Pilipinas. Igwa na ning write up baga na nahiling kita survey sa bilog na kinaban bako man sa Pilipinas ang invuelto sa shooting war physikalmente pero iyon apektadong gulpi sa ekonomiya por dahil sa sobrang dependence niya to sa petrolyo and unitatanems. Pagbaga maanunsyong may iskara mo sa may gubo-gubo, mapitik tulos, malang ka ng presyo. Pero yan ang mga gasoline stations, may mga tambak pa ning ribo-ribong litro ng krudo gasolina. Buda kerosene yaon yan dyan, nabakal hababang presyo. Pero pag anunsyer ka ni international market, pak may taas, matik, pagkaga, iitaas din da yan, sunabakal din ng barato, ipapabakal na mahal. So duman, tiba-tiba sindang kita, tatanems. Bako, so, following that principle na pinagsusunod ninda, makahustisya man siguro na pag nagbabangon yan so petrolyo sa world market, dahil sinda magamit ning rason na nabakal may yan mahal, kaya imamantinir may mahal. Dahil dapat sindakan magamit kan arog ka na parallel point of argument. So ginamit ninda kan magmahal sa presyo, so pagmahal kang presyo kan ang ginamit nindang rason, mas kinakabakal na sinang baratong presyo pa ning krudo before na magmahal. Tamahal na ngayon sa international market, ngunya na nagbarato. Oh. Anong gustong sabihin nindo? Uubosol ngo na nindo sa stock na pinamahal nindo bago ka mo mapabarato? Diyan tibang ang laban. Pinag-chat ko na si Congressman Pido Garbin Jr. Kung di pa nag-reply, tatibaan lamang niya ako sa aga, makakuha kita ng kasimbagan kaan. Ibubusol niya na ini sa Kongreso. Igwa na ning very latest statement kan si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Pinag-apod na price justice. Mantan nagpo-programa kita kasubago, pinag-feed ako ni Kong Pido duman sa Messenger, day ko lang nariparo tulos ta, busy sulin niya sa airwaves kay ito So yan ang aabangan tatabi. Sagkod mo niyan, pardon kung igo kitang carry over kan pag-discuss kay ni duman sa tingog kan manoan pasirigli sa Bicol Target pinagsusubaybay ta talaga an hiro-hiro kan istoryang ini. Si Pading Buda Karen, standby mo na tabi. Si Pading Noel manasa linya mo na, may reaksyon kita. Pading Noel, marahin na hapon. Marahin na hapon. O yan mga, may feed forward ako sa imo. Aha. Bakal buwisit pagbasaw. Aha. Sige ta. Inihod mo. I-review ko. Mindset na kita ko niya na mas ngayon mo bang crudo sa world market, tayo pa mga kaya kita kan makababa. Aso pahayag mismo ni Garin? Correct. Sekretaryo na mismo kan enerhiyan. Kaya baga, anong mangyayari kan na to, ya? Demontres. Samantalang kung hindi na may aaral lang ka, dahil palagaran lang ka, turlukso na kay taas. Demontres na buhay. Bako, buisit. Buisit! Sige, Pading Noel. Salamat. Iyon na baga tatanems ang pig-aabangan ta. Ang sabi nga ni Congressman Pido Garbin Jr., price justice. And ikadua, so pag-revisit na kang oil deregulation law. Yan. Sabi man nga ni kan sa kuyang barkada, si General Augusto Marquez Jr., taga Kamalig, ngunyan niya na sa Cebu. Nya kung i-open up ngaya ang Strait of Hormuz, makahiling man daw ngaya kita nin abrupt na pagbaba na kan presyo kan barakalon? Saro pang question, aabangan ta, kung maibalik duman sa 60 pesos and 45 and 50 pesos ang presyo, krudo, gasolina, kerosina. Iyan tabi ha. Bad ang gustong sabihin naman kan mga gasoline owners, tatanems, paubuson ko na sunabakal nindang mahal na gasolina na aktualmente bako man nga nila nabakal pa durante kan mahal bako. Pinamahal lang ninda so dati na nindang stock tapag kaaga nagmahal tulos so sa indang saray-saray dyan pinamahal ninda. Ano uubuson ko na ninda ito bago ka mo ma-implementar ka na babang presyo?
Diyan baga minatibang ang laban, ano? Hello, 121, good afternoon. Hello sir, good afternoon. Opo. Oo, sir, ma-share ko lang. Ano sir, iyan na pag taas kang gasolina sir. Nasa business kita kang construction. Pati sir so semento, isus ko grabe ang tinaas mo niyang kang semento. Gabos, ripple effect. Tapos baka, so long span roofing, lima mapayero, so kung sisay dyan ng mapayerero, kay harong, plus 10% so long span na pre-painted. Iapod ko daw an sa DTI. Tapos mga bakal. Oho. Tapos sir, ang makamumundo, baga sir, unang makamumundo, every week, ang headline na nababasa taas ki araw kay ang diesel. Pero wala lamang kitang nababasa lamang na ang government ngaya uni ang ngaya ang paagi man para ma-solusyonan kidikit ang namamatayan kang mga wala sir. Garo ang nangyayari sir, government bahala na kamo diyan. Garo ka bahala na kamo mga ordinaryong citizen kang mga Pilipino, bahala na kamo gauni nagtataas, bahala na kamo. Magayon siguro sir na mawara ang kamunduan takon araw ka ini. Nag-anunsyo na mataas ngaya sa aga. Tapos mamobilize na sa gobyerno. Army, Navy, magpasiring na dyan sa mga gasoline station. Bukasan ang mga tangke ninda. Sukulon. Kumpir ang yaon dyan na stock na krudo, kerosene budak gasolina. Sukulon ha. Yan tanabakal nindo sa barato pa. Dahil dito pagpapahalon sa aga bako. Magayon siguro arkam burokasan iyan, sukulon. Pero dahil kitang nahihiling kaan. Wara sir, pati hindi wara kitang aram wara akong aram sa mga taxes na iyan. Pero ito baga sir na excise tax, dahil ko aram kung sana ko baga kung halimbawa ito talaga i-disable mo na para, pero dito aram ang mga consequences kaya di maluya kita dyan. Pero wara akong nahiling sa government na pigigib mo lamang na. So, iyo nahiling ta sa Manila sa mga jeepney driver na tatawan ki subsidy. Pero so mamatian man lamang kang nagatrabaho na ordinaryong nagatrabaho sa mga offices. Wara lamang ki nangyayaring maski dikit na tabang or mabababa nga niyan na mga gasolina na diesel ta. Domino effect baga sara nangyayari mga goods, mga yan nga ning mga sa construction materials Iyo. May nakauro na akong contractor sir, contractor kang mga sa DPWH. May mga pwede dang nagkaroon nag-aagad suspension kang project. Opo. Dahil nga nagsataas kang diesel ano ang ibig sabihin ka ini? Halimbawa ngayon baga sa project ngayong eskwelahan, matatapos ko ta na ngaya pag nasuspend dahil nga domino effect na nga nang nangyayari. Tama ka dyan, balido. Grabe ini. Iapot ko sa DTI yan madagat ang simiento budak kabilya gari sakop yan kan DTI ha. Sige, iapot ko sa Oo sir, dali. Okay, thank you. Thanks for sharing. Na-share ko lang. Thanks for sharing. Yan. Okay, saro panganing bagay kanakaagi bagang mga semana, a week ago gayod or 1.5 week ago, pinirmahan na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. so emergency declaration of national energy emergency. Sunod ng pinirma nitong so pagsuspender mo na kan excise tax, buda value added tax. Dahil nga ni aram kung i-implementar na ito. Bako, dahil nga ni aram kung nag-explikar na so Departamento de Enerhiya na ang presyong iyan bawas na diyan sa excise tax parameters buda sa value added tax. Data bagasabot ngunyan. Iyan ang makabundo. Sa totoo lang. Kada bes namin ako ang kita ko tanin programa iguaning konklusyon na makukuha kita yung kuang kantaw pa iba-iba yan mag-iribong daladuan. So pagkatapos ko tanakan kada diskusyon igo kita nin makukuha na konklusyon. Now the conclusion is ini man giraray hanging question. When will kitang kunyan mga common tao magkaka-experience kay itong so epekto na kan pag-normalize kaining so very delicate pang ceasefire na nag-hold on sa good sa ngunyan. Yan. And kung halimbawa bumaba na surason baga sarado sa Strait of Hormuz kaya naglangkaw so presyo kan petrolyo. Ngunya nabubukasan na. Sabi ni Congressman Pido Garbin Jr., I am raising now this to the national government sa Departamento de Enerhiya, price justice.
Sabi man nga ni kay ni Congressman Joey na Salceda dati kan 2nd District, arong man kan sulajik, pinatawan ngaya kita kan taas presyo tulos, justiciable man nga na pag nagbaba, tulos man na ibaba, tatanems, kan mga kunyan, kan mga petroleum dealers na ini, ang presyo kan petroleum ninda, day paggamiton sa rason na nabakal miyan sa mahal, bao tatanems, when in fact, itong pinamahal ninda, dati nang stock bago kan barato pa bako. Yan. Sabi man ni Congressman Pido Garbin Jr., kita ngayon nagkakapital sa inda. Kung sabihin, kita minataon ng kapital sa inda. Tanganing ibakal sa kuan sa petrolyo. Ay, nako. So, iyan ha. Iyan as of now, pardon, dahil patabi ako personalmente man, buda kami sa DCGB News, dahil pakitang nakukuang nahuhugot na efekto sa world market kan manungod sa ining pamresyuan kan petrolyo pagkatapos na nagho-hold ganyan sa nagkapirang oras na itong ceasefire na duwang simanang napagkasuduan. And day tanga ni aram kun igwa nin breach sa ceasefire na ayan tabi ha. Sige. Sabi ni 2998 tama ka nang Sir Pio, swapang ang mga negosyante digdi sa tuya. Dahil mo man tabi pag-ubuso na. Pero dahil mo na malikayan ang tao because of frustration arog kayan tabi And hanggang noarin kita mahalat na mag-normalize ang presyo kayan tabi digdo. Sabi ni Sir Norberto Cabildo Altavano, dapat ang presidente tamay political will kayam dahil lamang bagaki gigibuhon puro na sa napapel bareta lang pero daiman na mamatian kan mga tao puro sa napataas bagaan mga presyo. Yung nga ni maugma gayud kita tatanems kung nagbareta so enerhiya so DOE na mataas sa aga, mobilize ang Puwersas Armadas, sukulon tatanems bako o kamo dyan na mga mga militar kami para sa intereses kan publiko, bukasan. Pira ang laog na litro dyan nindo pa, pirang ribo paan. O nabakal nindo inis, arong pa kaning presyo. So sa aga, maski magmahal na, dapat ipabakal nindo ang presyo pang rasyonable man. Taigwa pa ka mo ning arong kaning sokol, militar na kabantay, full battle gear. Bako, siguro, dyan mauugma, ang tawo pa tatanems ako. Kada istasyon ng gasolina, papasyaran ninda. Diyan gayud mauugma ang tawo pag-arog kaan, di ba? Hello pa ding Noel. Ngunyan, padi, ang pinakamayaman mo yan, ang sumayaman mo yan, masyadong mayaman. Oho. Sukubri, talagang knockout. Knockout? Yan sa ang petrolyo baga, padi, negosyo yan. Oho. Ngunyan, nakamati ka na lamang na nakasongki hoarding kaan. Gari igwa akong nakunya na bareta Takwa, kasubado. so may nagreklamo kasi yaw naman sa compound ninda sa Quezon City. Oho. Na nailing. Nyan. So day nailing. So sistemang day nahihiling. Hindi mo pareha. Simple yun man sana. So presyo kang gasolina nagtaas ka 20 pesos. Sabi yun na pirang porsyento yan. Oho. Yan. Sabi yun na yan na mga more than 20% yan sa Sangatos. Oho. Kung ako may kwarta ko dyan, times 2 ang kwarta ko pa din. Matik, tulos, kinagahan. Diba? Matik, oho. Yan ang point of view duman. Natanday na mukhang gobyerno. Kung sinaman sa nag-gibo. Oho, Jesus. Diba? Yan. Kaya napapanahon na talaga ng oil deregulation law pag urulayan na. Ipapanop tayo ni kay Congressman Pido na ibuso ng talagang... Kasi, alam mo, tabi pa rin, sindaman sana ang susi ita dyan para mag-ibo yan. Kakitao ba siya? Pagkita budal digdiyo, tayo magkita naman mati duman. Buda magpara-strike, pirang taon ang ka-strike. Kuan iyan. Pag-usa na taon pa din, dekada na, oho. Yan. Since elementary ako, naaram ko, nag-strike na. Dahil ipigdadang, hindi ko sabihin na kung epektibo. Diba? Sige. Yan sana ang pinirmana ni Presidente yan na ba't kang alion. Anong nangyari? Dahil tanga ni isabot, kung ining pamresyon tang ini, bawas na dyan subat mo na sa excise tax. Pigiling ko company na Yan sana. Dahil bagang Kasi paliwanag. number one dyan, dapat po tao,
binandera ninda yan, o bumi na ba sa presyo kasi araw kayo nang ginibumi. Nya. Wala man. Dahil makitang Alam mo baga kita, publicity baga ang Pinoy. Jesus Mariosep. O, sige pa din. Kung dahil nakatagibo kay Maray, Oh. napaguna ni na Maray sa Inda, pipublisan tulos. Okay, Ay, naga. Sige pa din. Thank you so much. salamat. Thank you. Saro papading Noel Tatanems. Rumdo mo kay to so OPSF. Oil Price Stabilization Fund. Yan. Panahon ito kay to ni Marcos. Yata. Kung di na demonize, gabos nagibo kay to ni Marcos. Ano ining Oil Price Stabilization Fund? Iyo ini so kontribo kan kada minabakal nin krudo, gasolina, kerosina, LPG. Kontribo kan tawo Tatanems. Gari pera itong sintabok sa lapi yata ito o piso. Napapasay nitong Oil Price Stabilization Fund sa gobyerno. Saray ito kang gobyerno tapag minataas ang presyo budan ning igoning abnormalidad sa supply asin presyo kan kunyan kan petrolyo si sagot Tatanems kan gobyerno hali sa kontribusyon ta. Oil Price Stabilization Fund. Pareho man kan gibo baga kan Aleco so buffer stock tang pera ito 10 pesos yata ito. Yan, iyo yan. Na pag kinulang kikapitalo ko na no, duman ko kuhaon. Ngunyan, may nabasa na akong istorya kaan kaso na kaaging aldaw yata na may congressman ang nagbubusol na ibalik yan na Oil Price Stabilization Fund. Kada litro gayod sa lapi kay to o piso ang dagdag. Sige sa nang kung kang gobyerno. Sisaray sa nang sisaray. Pag-araw ka ni Abdurmal, minapitik su pamresyuhan sa international oil market, sasaguton kan gobyerno, di su presyo stable. Yan, tabi. By the millions an, kada minuto ang natitipon kan gobyerno, itong Oil Price Stabilization Fund. Pumitik man pa itaas su presyo kan oil sa oil market, i-absorb ka itong Oil Price Stabilization Fund. Di steady ang presyo digdi sa satuya. Gari gusto na itong ibalik naman. Dua iyan, Oil Deregulation Law, halion i-abolis, ibuelta, Oil Price Stabilization Fund. Nakuan ini kan mga nakaaging panahon ni Marcos Yan na Oil Price Stabilization Fund naan. Sana po tabi makakompa yan, makabulta Si Sir Dan Bilanghel. Na-miss ko na naman so trabaho kan panahon. Kami ang nagmo-monitor kaan gabos EIIB. Dai na nindapig balik pa may takot ko ta na mga negosyante. Bullseye Tatanems. Rumdo mo kay ito so EIIB, Economic Intelligence and Investigation Bureau. Barka daw ko kay ito so direktor diyan sa sa laog kang Kampo Ula. Si Coronel ito nasa puro kandila. Kung sisayngan ito Sir Dan, so barka daw ta diyan na EIIB direktor Coronel. Iyon ang gibo ninda Tatanems. So mga hurding-hurding ng pig-imbestigaran nindaan. Sindan minado man sa mga gasolinahan, pipabukasan ang tangke. Pira pang litong round nito dyan. Dahil ka mo magpamahal, tanaw bakal ni doon sa barato pang presyo. EIIB. Pati bagas. So mga nagsabotahe kan ekonomiya Tatanems. Trabaho kay tuyan kan Economic Intelligence and Investigation Bureau. Sana may makaisip naman kainin na congressman na ibulta ito. Tayo ito nakakaprotehir kan tao. EIIB. Sir Dan na Bilanghel? Yaong kapatabi, Sir Dan. Good afternoon, tabi, isay mo. So yan, waiting pa kita and pag igo po, no worry, iniman na mga paraan tabay ta sa programang Bicol Target, buda tingog kan banwaan, pag igo pong magluwas, iluluwas tayan tabi, kung ano ang efekto na kaining ceasefire, buda ining sa movement na kang petrolyo and pamresyo ang kantabi, ha? Anong advice mo Tatanems na medyo nakahalawi kita padingal, buda Karen, ha? Nakabuelo kita tabi. Si Sir Dan, yan. Si Cornel Alparse, buda si Cornel Realubit. Sino nito ito? Subarkado tano. Sabi ni Norberto Cabildo Altabano, buffer fund ata yan. Ang Singapore, buda Hong Kong, igok ayan. Kaya ang presyo ninda, ibaba. Yan. Sige. Tama, buffer fund. Iyong apod kan buffer fund. Pero ang apod kan sa to kay to, OP
OPSF, Oil Price Stabilization Fund. Tapig istabli niya sa presyo kung abnormal anhiro anpitik kan pamresyohan kan kada presyo kan bariles kan crudo duman sa international world market tabi yan. Sige. O di oras Pilipinas 4:36. An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay ng bisag galing ng lavender extract na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, amplaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa. Sugar-free stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, ay Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na! Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable! DZGB On the Spot Report. Sunod-sunod ng istorya, kumusta ang koneksyon tatanems? Apsaro, 2, 3, 4 na istorya. Ilog tagabus ini. Pading Al, thanks for waiting. Good afternoon, Tabi. Go ahead na. Good afternoon. Pwede talagang sagot na kita sa pagnanga. Digdi sa paglanggaw ng presyo kan mga produktong petrolyo digdi sa lokalidad. Ini ang nanotaranta dahil natinder ako kan Price Monitoring Council meeting baga sa City Hall. Yan, oho. Nagluwas na ining mga gasoline station. Oho. Bako ini under kan DTI. Yan. Kundi kan Department of Energy.
Nadaing opisina digdi. Nadaing opisina digdi. Kuya, Sige. saan sabi, igwanin memorandum of agreement man, entry ang Department of Energy as in ang PNP, na dapat sindaan magmo-monitor kay ni. Kung nag-aarabuso na ining mga negosyante. O hindi ang mamundo, sagod baga sa kunyan, dahil kita naaraman digdi sa lokal, na naghiro ang PNP Yan. dahil dahil man sa Department of Energy. Iyo, oho. Di ba ko yan? Joint forces. Kaya, Sana, pulis na. yan, kaya nga. Kaya nga. So, nga, nasa na kita. Dahil man kayo naghiro. Dahil naghiro sa pulis. Dahil man ngayon sa Department of Energy, nasa Manila. Oh. Totoo yan. Dahil talaga, aloy na baga na pig-display kan dito ay bako nindaan ko niyan sakop. DOE talaga Bako yan. sakop, oo. Sige. Maski sa meeting, kan Price Monitoring Council, wala man kay Department of Energy. Ngunyan, duman sa sabing katungkuler na talaga naglangkaw ng kanya sa presyo, kan mga yaw sa hardware. Oh. Totoo yan, nasaro yan sa napag-urunan tabi pa din. Yan. Pero allowed lang ang mga hardware na magpalangkaw up to 10%. Oho, allowed talaga nin 10%. Unbased computation, so babasaran. So, latest price ninda kanday panaglangkaw. Yan. Opo, pero may dakulang papel dyan ang Price Monitoring Council. Oho. Iyo yan ang dapat trabahoon kan na Price Monitoring Council, lalo digdi sa Legazpi, base naman sa napag-urunan, na dapat talaga imo-monitor ninda yan. Monitor na yan. Kung may mga abusiro man na negosyante sa hardware. So nagpasubra na duman sa 10%. Ang luwas na kan profiteering. Yan. Dahil man kita na araman na nagbayular ka yan, pero totoo yan, positive tabi pa din. Yes. Na naglangkaw man hanggang sa presyo. Kaya na yaw sa hardware, so simento, so kabilya. bago gayod, so kabilya. Dahil allowed sinda, sabi, naman sa Ororo, up to maximum sa 10% man sana. Basta nasa maximum range pang 10%. Yan. Iyo yan ang dapat bantayan kan Price Monitoring Council. Roger, sige. Ilan tabi pa rin, share lang naman sa yung may topic mo niya na hapon. Ana Mario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. DCGB. O nagtiripo na pala so Local Price Monitoring Council, Local Price Monitoring Council kan Legazpi confirming ining sa paglangkaw kan mga presyo talagang allowed man pero dahil magsubra dapat sa 10% kay itong dating prevailing price DCGB. Makalampas dyan, profiteering na yan. Question is there someone who is monitoring kung nasa laog pa kan range na 10% ang mga paglangkaw ng kang presyo tabi, di ba? Kaya puta yan, taod sa agat, tibaad sa DTI Si Karen nasa linya man. Karen, good morning, good afternoon tabi, go ahead na. Yes, thank you Tabi Sir Pio. May planong ipangapudan kan Committee on Environment and Natural Resources sa sunod na sesyon kan sanggunian panlalawigan kan Albay an kawaranin opisyal na pirma kan mga autoridad sa ipinaluwas na panibagong monthly quarry collection kan gobyerno probinsyal kasuhapon. Sa pikapag-ulay kan DCGB News kay Board Member Brian Arandia, chairman kan nasabing komitiba, sinabing apwera sa day pa kainin nare-resibi ang kopya o opisyal na dokumento kan ipinaluwas ni Provincial Administrator Raul Rosal na quarry collection sertiyo poon January sagkod March ngunya na taon. Buot niyang i-call ang attention kan mga ini sa pag-post sa Facebook kan dokumento na warang pirma kan Provincial Treasurer asin Penro Officer, tanganing makonsiderar na talagang opisyal ang palaman kan dokumento, asin kapanipaniwalaan ipinaluwas na total gross revenue and disposition of proceeds from tax on sand and gravel and other quarry resources kan gobyerno provincial kan Albay. Kasuhapon bagatabi kay SRPO, nagpaluwas mananggad ang administrador ng tentatibong dokumento na naglalaman nin monthly quarry collection kan probinsya ngunyan na taon po January and March kung saan sinabing uminabot ang revenue sa laog kan tulong bulan nin 70 million pesos. Tusog iyan kay pinaluwas na dokumento sa Facebook kan administrador sa publiko. Roger.
Yan ang report, Karen Ala, DCJB News. Thank you so much, Karen. So, biberify ron ang veracity kan istorya ngayon, ano? CGB. Ipinaluwas da ni Administrator Rolly Rosal Collection kan Quarry. Kung gura, ano, diretso kita kan istorya. Si Pading Jomar, 1st District Pading Jomar, marahin na hapon mantabi. Go ahead na. Salamat pa rin Pio, mas magiging marayray ng unya ng serbisyo kang Super Health Center digdi sa Hiraya Manawari sa Barangay San Vicente, Cantabaco City. Ini matapos na bugtakanan ng duting doktor kada Martes asin Webes sa naunang bitan ng Super Health Center. Si Dr. Domingo Balayo ang naka-assign na Dr. Tabi Pading Pio na mag-duty dyan sa Super Health Center sa Hiraya Manawari kada Martes asin Webes. Magigirumduman na ang Super Health Center iyon ibinugtak digdi sa Hiraya Manawari matapos na maitugdok ini sa paagikan programa ka national government na matawanin malilipatan o harong ang mga pig-relocate na mga residente sa mga peligrosong lugar. Ang naunambitan na lugar igwang sobra sa 2,000 na mga residentes magkakanigusan na talaga na magkaigwa naman ng Super Health Center na magsiserbi ba kung saan na sa Hiraya Manawari kundi sa mismong Barangay San Vicente asin pagtaraning na lugar. Alagad sa mga nakaaging panahon dahil dahil pa man talaga ni fully operational ang mga nagjo-duty sa mga midwife asin nurses na nag-check up asin paminsan-minsan lang nabibisita kan mga doktor pero ngunyan igwa na talaga ining regular na doktor na magjo-duty sa mga nanambitan na aldaw. Huli kay ni bali apuera kan digdi sa City Health Unit ang pinakasentro kang health services kan Syudad Cantabaco ay nagkaapat pa ang mga lugar sa Syudad Cantabaco na igwa naman na duty ng doktor. Ininganing sa Hiraya Manawari, sa Barangay San Antonio, Laing-In, sa Barangay Fatima, asin sa Isla Can San Miguel. Roger. Yan report, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali man yan sa Premier Distrito kan Albay. DCGB On The Spot Report. Yan, diretso untaan bulos kan mga informasyones. Diyan kita man sa kay Angel Mustaza. DCGB On The Spot Report. Angel, Diyos marhay na hapon tabi. Please go ahead man. Maray na hapon, Sir Pio. Maray na pagkahapon po sa itong mga paraan tabay sa mga dugong tapang barata. Posibleng sagod sa bulan na sananin Hunyo o Hulyo nguna na taong 2026 ang abuton kan bakuna, Sir Pio, para sa anti-rabies na pigtatao kan lokal na gobyerno Kaligasi sa Paagimantan City Health Office. Inian pahayag ni City Health Officer in Charge Dr. Francis Del Gomez kung sa insayin ang paliwanag na piglilimitaran na putanan nila, Sir Pio, sa 30% sana kada aldaw ang mababakunahan ni libre. Alagad minaabot na, Sir Pio, ng sobra sa 50 ang mga pasyenteng tiga-akomodar rin na sa pagtupod na kung dating iya, di masadong pigtatauan ng atensyon kung nakamrot at sinahagat ni Nico si Sinayam. Alagad ngayon ngunyan, well-informed daan publiko sa maraot na epekto kaini sa tao, lalo na posible ining magdaranin kagadanon. Sinabi ni Gomez na enot lang nagkaigwa sindanin 2 milyon na pundo na alokasyon sa indang opisina para sa makabakal ni na nasa 1,000 na vials ng bakuna asin dinugangan pa ini ni Alcalde Cesar Ismail ng 2 milyon pesos para naman mas mapadakul pa ang matatauanin libre nga bakuna. Ipinaliwanag pa ni Gomez na ang kada vials nasa 4 na persona, Sir Pio, ang nababakunahan ini asin itong 2 million pesos ang nabakal, Sir Pio, na vials nasa 1,000 na vial na pwedeng magdurar min tulo sa good 4 na bulan. Aminado pa si Gomez na difícil ang sustainability kay ni dahil sa dakulang sundo o budget ang kinakaipuhan pakung kaya nagkaigwa naman sindani na pakikipagtabangan, partnership kay Bana ng PhilHealth kung sa insindaan nagpa-accredit na para tabangan naman o matabangan naman kung sa itong mga nasa category 3 ang pwede nang i-reimburse sa PhilHealth para at least makadugang-dugang naman sa pambakal ni bakuna. Yan, sige.
Yan po, Sir Pio, ang mga dugang mo pong informasyon halit sa luwas, Enzo Mustaza, DCHGB. Salamat man Angel hali dyan sa City Veterinary Office. Veterinarian's Office. On the spot report. Saro pang istorya bago kita magsuro si Riblagan para mientras ngunya na Miyerkules. CGB. On the spot report. Si Joshua, marhay na hapon. Go ahead man. Yes, maray na hapon, Sir Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong pareta pag-aadalan kan sangguniang bayan kan Daraga Albay kung ano ang mapupwedeng lakdang. Tangali ng day na magpaurotrong mangyari ang mga reklamo sa mga bulangan digdi Sir Pio sa munisipyo kan Daraga Albay. Partikular na digdi sa barangay Malabog asin duman sa barangay Anislag. So ulutan kaya ito na tinirang ito eh. Da itong permiso na yung ulutan. Tukak ulutan tabi ito Sir Pio kasuod ma. Iyo. Na ipinapundo kan mga otoridad kulang sa permit and napag-araman Sir Pio na dahil sinda nakasecure nin magkakanigong resolusyon nin autorisasyon hali sa sangguniang bayan. Ang sa naging pakipagguron kan DCGB nyo sa promoter kan ulutan si former Kapitan Willie Naive, may special permit sa Sir Pio hali sa lokal na gobyerno. May pinahiling pang resibo kan binayadan sa Treasurer's Office. Yan. Alagad sigun kay Vice Mayor Labruis, may nagreklamo sa iyang opisina na nag-operate sa Bulangan sa Malabog na wala ngayon yung permit. So Bulangan mismo. So ulutan, ulutan lang. So event itong ulutan. Aha. Oho. Ngunyan, pasigun kay Vice, dahil man sakop kan sa iyang kakayahan bilang vice alkalde na personal na magpapundo kan tabulang, tig-relay niya ang concern itong reklamong na-receive niya Iyo. sa ipatora kan PNP. Sagod sa nakonfirmar tabi Sir P yung kulang mananggad sa permit na lang itong resolusyon kan sanggunian. Oho. Kaya pinapundo sa pabulang. Konsan na, permiso lang talaga dahil na kumpleto so requisitos. Aha. Oh, nagbayad man ko tanak kundi may kulang pang porsyon. Yan. Aha. Kaya ang sabi kan na promoter, masunod sinda duman sa pigahagad na dokumento and pag naprobahan na kan sangguniang bayan, ma-reschedule na lang sinda kan ulutan. Yan. Oh, sige. Tapos nag-refund naman Sir Pio kan 1,000 pesos na entrance fee kan mga parabulang. Duman sa mga nagralaog sa eskwela. Yan. Aha. Sayang subalon, kasod ma. Tiripwasan. Nabanggit kaya ka na promoter na nagpapundo si Vice Mayor, kaya kasubago, ang sabi man ni Vice Mayor, bako man niya ako mismo ang nagpapundo, kundi nataon sa iya nagreklamo, sa iya may nagreklamo, na ipinaabot naman tabi Sir Pio sa PNP. So PNP naman ang nag-aksyon as in pinapundo suburo lang. Taday man mapopwede na pinaabutan so Vice Mayor nin araw ka na informasyon na dahil siya mag-aktibar ta madadali man siyang direleksyon. Kung dahil man siya mag-action, iyo man ang siya man siguro sumadagitan ka nagreklamo. Oho, pwede siyang madimanda man taday ka nag-aktibar bilang responsibilidad mo sarong ilihidong opisyal. Malfeasance, misfeasance, direleksyon, yan. Sige. Kaya pinabot naman Sir P sa PNP. Kaya ngunyan, na lakdang susub sa pahayag ka na vice alkalde, pag-aadalan ka na sangguniang bayan, so magkakanigong komitiba para pag-adalan iyan, tanganin ng day na mautro na siring kato Sir P yung pangyayari na biglaan pinapundo ang operasyon ka na ulutan. Pabulang, ka na ulutan, sigun sa vice alkalde, dahil man siya nagkukontra sa nasabi ng libangan ka nagkakapira digdi sa Daraga Albay ibang mga dayo. Iyo. Pero dapat sa nang susunod so tamang proseso and mag-sumitirman kan kompleto asin magkakanigo na mga dokumento asin rekisito. Roger. Yan Sir Pio ang dagdag na istorya. Josh Pobino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya. Anong abiso tatanim sa pwede pa o alanganin na? Sige, si Chief Jimmy pwede pa.
Chief Jim Padi, good afternoon. Go ahead, tabi. Yes, salamat Tabi Pade, maray na hapon sa mga parantabay. Abril 17, iguang maabot digdi sa Apaw, Albay Provincial Agriculture's Office, ASEC, kan BIFAR, kung saan ngunyan, pighanap niya to digdi si Provincial Agriculturist Daryl Buen Consejo, o garing pinapuday ni ngunyan ni Gobernador Noel Rosal, posible sa ron ini sa agendang pigulayan entry kan Provincial Agriculturist asin Gobernador an manungod sa mga programa kan agrikultura digdi sa Albay sa Lindong kan Provincial Government asin Provincial Agriculture Office. Digdi niya to nako an informasyon tabi pari by Abril 17 may maabot digday sa naugaring sa tuwepig tao. So pangaran ta si Provincial Agriculturist na mataram na sa nakainis sa Satuya na igwanin maabot na taga BIFAR ASEC parte ini pade kan suna interview baga niya to si DA Secretary Francisco Chio Laurel. Yes. Duman sa Pantaw na igwanin pinag-alok na pundo para sa probinsya, lalo na digdi sa Provincial Agriculture Office, kung saan ang intention kay ito iyo ang pag-establisher digdinin marine hatchery sa compound kan Provincial Agriculture Office sa Barangay Kabangan, Kamaligalbay. Ngunyan, saro na ito sa plano, posible inspection kan area, sinibapang paguroronan tungkol na sa implementasyon katong programa proyekto entry kan DA in BIFAR na magkaigwa digdinin hatchery man sa para sa tabang digdi sa compound mismo kan Albay Farmers Bounty Village sa Kabangan, Kamalig, Albay. Yan, ano? Sige, sa 17 yan, ano? Sa 17. Sa 17. Abril 17, tabi pa de. Very good. Opo, sige. Oo. Mga dagdag na informasyon, halidigdi sa Albay Farmers Bounty Village, Kabangan, Kamalig, Albay. Pasalamatan niya to ang PYC Enterprises, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, Basta Radio, PYC Enterprises. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy Pading Jim. And syempre, salamat sa PYZ Enterprises sa ekipahe de komunikasyon na pigpapagamit na po sa DCGB. Salamat man kan sa indong pag-antabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition.